Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хицауады рабадты фидаргонд ӕрцыдысты экономикон райрӕзты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадты ӕмӕ ӕндӕр ведомствӕты структурӕтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ президенты администраци ӕрывнӕлдта пенситӕ исыны фарста аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Хорз боныгъӕдтӕ фадат радтой Ленингоры районы тыллӕджы фылдӕр хай бафснайынӕн. Хицауады рабадт ӕркастысты къорд министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты структурӕтӕ сфидар кӕнынмӕ. Уыдоныл ивындзинӕдтӕ бандӕвтой президенты указмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розайы репортажы. Ӕххӕстгӕнӕг хицауады органты структурӕ ӕмӕ системӕйы фӕдыл ӕвдӕм июлӕй президенты барамындмӕ гӕсгӕ иуӕй-иу министрадтӕ, ведомствӕтӕ ӕмӕ комитетты структурӕтӕ ӕмӕ уагӕвӕрдтӕм хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Афтӕ экономикон райрӕзты министрады структурӕмӕ баконд ӕрцыдысты архайды уӕлӕмхас къабӕзтӕ. Положение дополнено в соответствии с теми возложенными дополнительными функциями, которые были возложены на Министерство экономики. Это лицензионная деятельность, это антимонопольное законодательство, это торговая деятельность. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты скондӕй раконд ӕрцыд туризмы къабаз. Ныр уый архайдзӕн экономикон райрӕзты министрады дӕлбар. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады скондмӕ рахаст ӕрцыдысты районты администрациты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабӕзты штатон иуӕгтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады скондмӕ ма рахызт ӕрцыд Цхинвалы горӕты администрацийы цур архайӕг цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады хайад дӕр. Ам ма арӕзт ӕрцыд ног бюджетон уагдон медико-социалон экспертизӕйы паддзахадон къамис дӕр. Бахӕсгӕ ивындзинӕдты фӕстиуӕгӕн хицауад сфидар кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ног структурӕ ӕмӕ штатты нымӕц дӕр. Финансты министрады дӕлбармӕ раконд ӕрцыдысты дыууӕ комитеты – хъалонты ӕмӕ фиддонты ӕмӕ ма таможнӕйон комитеттӕ. Хӕлцадон продуктты аргъ кӕй фӕфылдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд фӕндон иумӕйаг ахуырадон уагдӕттӕн хӕрды тыххӕй рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Повсеместный рост цен на продукты питания также отразился на образовательных организациях республики. В настоящий момент цены на продукты питания ориентировочно увеличились на 15-25%. Возникла острая необходимость, связанная с тем, что лимиты денежных средств, отпущенных на питание одного ребенка, на данный момент не хватает. По нашим расчетам, разница 30 миллионов 553 тысячи 998 рублей в год. Это примерно, если посещаемость детей будет 80%. Расчет идет на посещение 80% детей. Хицауад ма сфидар кодта театры кусджытӕн сӕ куыстмыздмӕ уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ бафтауыны фарст дӕр. Аивадон артистон персоналы куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй иумӕйаг сисгӕйӕ рахицӕн ӕрцӕудзӕн 200 000 сомы. Административон, техникон ӕмӕ лӕггадгӕнӕг персоналӕн та 150 000 сомы. Предлагается ежемесячная надбавка к должностным окладам работников Югосетинского гоздрамтеатра в размере 100, до 100% от должностного оклада. У нас на сегодняшний день оклад работников вспомогательной службы составляет 5400, 6100, 4900. В связи с этим разработано положение в случае вашего положительного решения, как будут они стимулироваться, какая надбавка будет тому или другому работнику. Это не всеобщая надбавка, это за интенсивность труда и для стимулирования работника к этой работе. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан раразмӕ кодта фӕндон ӕхсӕнадимӕ бастдзинӕдты фӕдыл йӕ хӕдивӕгӕй Лолаты Жаннайы снысан кӕныны фӕдыл. Уый 2010 азӕй фӕстӕмӕ куыста горӕты ахуыры хайады сӕргълӕууӕгӕй. Хицауады уӕнгтӕ сразы сты Лолаты Жаннайы кандидатурӕйы фӕдыл. Уӕлӕмхас фарстыты фӕлгӕтты ма хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой паддзахадон арӕн сыхгӕныны фӕстиуӕгӕн ӕгуыстӕй чи баззад, уыцы шофыртӕн куыстмызд бафидыны нысанӕн автотранспортон управленийӕн хицауады фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фарст дӕр. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн транспортон бастдзинад ӕхгӕд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн проблемӕ фӕзынд пенситӕ исыны хъуыддаджы. Республикӕйы ӕппынӕдзухӕй чи цӕры ӕмӕ дывӕр ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгтӕй Уӕрӕсейы пенси чи исы, уыдонӕн фадат нӕй сӕ пенситӕ райсынӕн. Ахӕм адӕймӕгтӕ пенси исынц ӕртӕ фӕрӕзмӕ гӕсгӕ. Иутӕн сӕ пенситӕ рахицӕн ӕрцӕуынц ӕфснайӕн книжкӕтӕм ӕмӕ пластикон картӕтӕм, кӕнӕ та сын сӕ раттынц сӕ регистрацийы бынаты цы посты хайад ис, уым. Бирӕтӕн та пенси ӕрхӕссынц ӕууӕнкджын адӕймӕгтӕ. Президент администрацийы куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕрӕвнӕлдтой пенситы фарст аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Проблемӕ аиуварс кӕнынӕн фадат дӕр ссардтой. Ӕцӕг уал ахӕмтӕн, кӕцытӕн сӕ пенси цӕуы ӕфснайӕн книжкӕмӕ. Ныры онг уал сӕ пенситӕ райстой 22 адӕймаджы, сӕ радмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ноджыдӕр цалдӕрӕй. Президент администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джуссойты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ пенситимӕ баст фарст бындуронӕй аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл дарддӕр дӕр куыст цӕуы. Они приходят в администрацию президента, приносят свою сберегательную книжку, свой паспорт и записывают, есть у нас шаблон заявления в электронном виде, где они заполняют конкретную сумму, которую бы они хотели снять со своего счета. И я бы в этом отношении хотел поблагодарить и консульство Российской Федерации, которое, Южной Осетии, которое нам идет навстречу. Югосетпотребнадзоры комитет хъусын кӕны, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны нӕй коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ. Рынчындонӕй рафыстой тӕссаг вирусӕй рынчын фӕстаг адӕймаджы. Фӕлӕ хъусдарды бын сты, Цӕгат Ирыстонӕй чи ӕрцыд, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ. Комитеты ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, ковид-19-ы фӕдыл тестытӕ уагъд цӕуынц, нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы медицинон уагдӕттӕм ӕрвыст чи цӕуы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн дӕр. На сегодняшний день мы выписали последнего больного с COVID-19 из инфекционного стационара. Вчера был произведен последний тест. Выписали мы ее только после двухкратного тестирования, двух отрицательных результатов. И на данный момент она уже находится дома. Сейчас в инфекционном стационаре нет больных COVID-19. За все время было выявлено 89 человек, все они выписаны. Но под наблюдением в карантине остаются люди, всего их 192 человека на данный момент, из них 121 в медицинских организациях и 71 в гостинице «Алан». Также сегодня ожидается новая партия граждан, которые прибывают в РММЦ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц аразджытӕ. Уыдон архайды фӕрцы ивы нӕ республикӕ, арӕзт цӕуынц ног хӕдзӕрттӕ, рынчындӕттӕ, скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ. Ацы профессийы ахсджиагдзинады тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц аразджытӕ. Хӕсты фӕстӕ Уӕрӕсейы финансон ӕххуысы фӕрцы Хуссар Ирыстоны ӕрӕвнӕлдтой республикӕ сӕндидзын кӕнынмӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыдысты дӕсгай социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Хӕсты фӕстӕ арӕзт ӕрцыд арӕзтады министрад дӕр. Ведомствӕ, кӕцы ныры онг дӕр арӕзтадон объектты фӕдыл у сӕйрагдӕр орган. Цхуырбаты Вильям у фӕлтӕрд аразӕг, йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уарзы ацы дӕсныйад. Йӕ фыд ӕмӕ йӕ дада дӕр уыдысты ацы профессийыл хӕст. Вильям хорз хъуыды кӕны, фыццаг хатт йӕхи къухтӕй фӕрӕт куыд сарӕзта, уый. Йӕ уарзон профессийӕ архайынӕн Вильямӕн фадат фӕзынд 2000 азы августы хӕсты фӕстӕ. Ӕндӕр аразджыты ӕмрӕнхъ уый дӕр хайад иста республикӕ сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы. Мӕхӕдӕг хъӕуккон адӕймаг дӕн, уым дӕр-иу кӕм мӕ фыдмӕ кастӕн, кӕм мӕ фыды фыдмӕ кастӕн, уырдыгӕй уже фӕрӕт, сӕгуг, ӕвдадтӕй райдыдта адӕймаг. Стӕй фӕстӕ ахуыр дӕр фӕдӕн Дзӕуджыхъӕуы. Мӕ афтӕ сабыргай-сабыргай архайӕм. Мӕхӕдӕг кусӕг райдыдтон 11-ӕм азы Знауыры районы ЖКХ-йы. Уым дӕр строительный хабӕртты. Стӕй мӕнӕ 2 азы размӕ та рахызтӕн нӕхи суад инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ. Сарӕзтадтӕ ссыдысты Хӕудурмӕ, бауӕндыдысты мӕ нӕхи суад сӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ райдыдтон паркӕсты, фӕлӕ полигон мусоросвалка кӕй хонынц, Жавӕ, посевностый квартирный хӕдзар бауӕндыдысты. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны архайынц бынӕттон арӕзтадон фирмӕтӕ. Арӕзтцӕуӕг объектты дӕр куыстытӕ сӕйраджыдӕр ӕххӕст кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Цхуырбаты Вильям куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕхицӕн дӕр ис арӕзтадон фирмӕ ӕмӕ йын ӕхсызгон у, кусджытӕ бынӕттон цӕрджытӕ кӕй сты, уый. Ныры рӕстӕджы йӕ компани кусы, паддзахадон фӕсавӕрд хъахъхъӕд кӕм цӕуа, уыцы бынаты арӕзтадыл. Йӕ фирмӕ, Цхинвайлаг арӕзтадон компани, нысан ӕрцыд генералон подрядчикӕй. Объект у хранилище Госрезерва, райдыдтам ӕй мӕнӕ иу мӕйы размӕ. Кусджытӕ мӕм ис, мӕхи ӕрдӕгон адӕм иууылдӕр ирон лӕппутӕ. Бригададжы 6 адӕймагӕй, разнорабочий дӕр нӕхиуӕттӕ сты. Кусынц нормально. Мӕнӕ фундаменттӕ сцӕттӕ кодтам. Ирон дарддӕр йӕ металлоконструкцийӕн заказ у, зӕрджытӕ ӕрласдзысты дарддӕр араздзысты. Йӕ фӕуды рӕстӕг у азы кӕрон, декабры. В основном дженис продукттӕ ӕмӕ стройматериалтӕ. Аразджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Аразӕджы архайд у ӕвӕллайгӕ бӕрнон куыст. Сӕ архайды ӕцӕг профессионалтӕ уӕвгӕйӕ, уый ацы фадыджы специалисттӕн ӕххуыс кӕны азӕй-азмӕ республикӕйы хуызивынӕн. Уӕ архайды фӕстиуӕгӕн ӕнтыстджынӕй ӕххӕст цӕуы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Отаты Алена Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Аразджытӕ ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны тыххӕй раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Александр Лукашенкойӕн, Беларусы президентӕй бынатмӕ йӕ ногӕй кӕй равзӕрстой, уый цытӕн. Кӕй фӕуӕлахиз дӕ, уый ӕвдисӕг у, Беларусы республикӕйы адӕм дыл кӕй ӕууӕндынц ӕмӕ кӕй аргъ кӕнынц дӕ архайдӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ. Белорусаг адӕмӕн та сабырад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Сӕ тӕмӕны сты республикӕйы быдырты тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у тыллӕг рӕстӕгыл бафснайын. Уый тыххӕй сын ахъаз кӕнынц хорз боныгъӕдтӕ. Ацы аз республикӕйы тыд ӕрцыд 2200 гектары мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Уыдонӕй уал ныры онг ӕфснайд ӕрцыд 650 гектары. Быдырты тыллӕг ӕфснайыны куыст уыцы-иу рӕстӕджы конд цӕуы Цхинвалы, Ленингоры ӕмӕ Знауыры районты. Цхинвалы районы арендӕйы зӕххытӕ чи райста, уыдон байтыдтой 70 гектары уалдзыгӕнд. Ныридӕгӕн уал хъӕууон хӕдзарады министрад ацы районӕн рахицӕн кодта иу комбайн, кӕцыйӕ зӕхкусджытӕ пайда кӕнынц радгай. Порядка 230 гектаров было посеяно в Цхинвальском районе. К сожалению, из-за недостатка техники мы смогли убрать там порядка около 70 гектаров. Остальное пока предстоит убирать. Хорз боныгъӕдтӕ кӕй ахаста, уый фадат радта Ленингоры районы быдыртӕн сӕ фылдӕр хай бафснайынӕн ӕмӕ уый та фадат ратдзӕн комбайнтӕн дӕр районмӕ ракӕнынӕн. Заканчивается уборка в Зеленогорской зоне. Предполагается переброска всей техники в Цхинвальский и Знаурский район. В Мугутской зоне необходимо убрать порядка около 150 гектаров. В село Хритогорово там порядка 180 гектаров. Ирагропромсервисы балансыл ис 8 комбайны. Техникӕйы цалдӕр иуӕджы кусынц Ленингоры районы быдырты. Уыдон нымӕцы Цъинагары зонӕйы дӕр. Техникӕ хӕлы арӕх ӕмӕ ацы хъуыддаг та къуылымпы кӕны зӕхкусджыты куыст, радзырдта хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев. Уымӕй уӕлдай ма сӕ нымӕц дӕр у цъус. Ацы проблемӕйы фӕстиуӕгӕн зӕхкусджытӕ дзӕвгар фӕзиан кӕнынц. Фӕззыгӕндты фылдӕр хай ныгъзӕлы быдырты. В принципе, мы предполагали такие убытки, потому что возможности именно тех комбайнов, они ограничены. Тем более, что не то, что в качественном таком отношении, но и в количественном. Для того, чтобы вовремя все убрать, нам нужно порядка около 20-30 комбайнов. Кӕд боныгъӕдтӕ ӕмӕ комбайнты техникон уавӕр фадат радтой, уӕд быдырты тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ конд фӕуыдзысты афоныл. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ацы бонты ма мысӕм Хуссар Ирыстоны адӕмы бахъахъхъӕныны сӕраппонд сӕ удтӕ чи рауӕлдай кодтой, уыцы зынгхуыст хъайтарты. Гуырдзыйы агрессийы амӕттӕгтӕ систы ӕрмӕст райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сабыр цӕрджытӕ дӕр. Уыдон нӕмттӕ рох никуы уыдзысты. Ӕхсӕвы 10 августӕй 11 августмӕ горӕт Цхинвал ногӕй ӕхсын райдыдтой. Фехстой ӕмӕ ӕрӕппӕрстой дыууӕ уӕрӕсейаг хӕдтӕхӕджы. Горӕт уыд гуманитарон катастрофӕмӕ ӕввахс. Нӕ уыд дон, хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ хостӕ. 11 августы Цхинвалмӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕрбахӕццӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гуманитарон ӕххуыс. Адӕмы уавӕртӕ ӕмӕ авналӕнтӕ фӕрогдӕр сты. 11 августы сихормӕ ӕввахс Цхинвал уыд Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕдты контролы бын. Ӕдде лӕудтӕ вӕртӕ ункъомӕ. Мӕ савенчинон дӕр мӕ бон. Мӕ зӕрдӕ ныфсы нкъарӕн. Мӕ нӕви дӕр ӕз уже зыдтон. Гуырдзиӕгтӕ сыстын кӕнын кодтон. Но уже гуырдзиӕгтӕ цы фӕсыстын кодтой, уӕд комкоммӕ рашыдыстӕм. Естественно, уырыссаг вздохнул, ну, по-русски. Вздохнул. Сулӕфыд йӕ. Фӕцин кодтон, конечно, ресурсад уыдон нӕ байстой, нӕхӕ дӕр хор хайдтам, нӕхи лӕппутимӕ иумӕ. Фӕлӕ нӕхӕдӕг уый тых нын нӕ уыди. Мӕ уырысы фӕрсы фӕцин кодтам, куы сӕ федтам, уӕд ӕрцыдысты мӕ нӕ ӕхсызгон уыди, мӕнӕ та нын ӕххуыс бакӕндзысты, мӕ сӕ нӕ байстой, мӕ сӕ цӕгӕйдӕр байстой. Мӕ сӕ тыхджын фӕцин кодтам, мӕ нын нӕ зӕрдиан ӕхсызгондзинӕдтӕ сарӕзтой. Кӕд ӕмӕ Уӕрӕсейы операци йӕ кӕронмӕ ӕввахс уыд, уӕддӕр ма Гуырдзыстоны хицӕн къордтӕ ӕрӕмбӕхстысты арӕнгӕрон хъӕуты, ӕмӕ ма-иу райхъуыст иугай ӕхстытӕ. Саакашвили тынг хорз ӕмбӕрста, йӕ архайдтытӕ йӕ хорзмӕ кӕй не ркӕндзысты, фӕлӕ уӕддӕр нӕ тагъд кодта йе фсӕдтӕ акӕнынмӕ. Гуырдзиаг афицертӕ куы бамбӕрстой, сӕ фӕндтӕ сыххӕст кӕнын сӕ къухы нал бафтдзӕн, уӕд ныууагътой сӕ позицитӕ, стӕй ма сӕ техникӕ ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ дӕр ӕмӕ лидзынмӕ фесты. Уӕрӕсейы ӕфсӕдтӕ райдыдтой Гуырдзыстоны рдӕм цӕуын, сӕ разӕй тӕппудау лыгъдысты, 3 боны размӕ сӕхи хъайтартӕ чи хуыдта, уыцы гуырдзиӕгтӕ. Тбилисы уыд паникӕ. Сӕ къухдариуӕгад дӕр ӕмӕ адӕм дӕр тынг хорз ӕмбӕрстой, Ирыстонимӕ хӕст сӕ хорзмӕ кӕй не ркӕндзӕн. Саакашвили дарддӕр аххосджын кодта Уӕрӕсейы, ӕгӕрыстӕмӕй ма йӕ галстукыл дӕр нӕ бацауӕрста. Цхинвал дӕр ӕмӕ ӕввахс хъӕутӕ дӕр изӕрырдӕм сӕрибар ӕрцыдысты знаджы ӕфсадӕй. Уый уыд хӕдбардзинадмӕ бындурон къахдзӕф. Хӕдбардзинадмӕ, кӕцы нӕ къухы бафтыд 26 августы 2010 азы. Джиоты Оксана, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатима, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». 2008 азы августы мӕйы нӕ республикӕ уӕззау уавӕры куы бахаудта, уӕд фыццаг йӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕууыд, уыдон уыдысты цӕгатирыстойнаг бархионтӕ. Гуырдзыстоны агрессийы райдианы Цхинвалмӕ атагъд кодта Ӕгъуызаты Аслан дӕр. Хъыгагӕн, 9 августы фӕмард гуырдзиаг тугдзых сырдтимӕ тохы. Хъайтары рухс ном рох никуы уыдзӕн. Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады фӕдыл фӕрсӕй-фӕрстӕм хӕцыдысты Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгатыл дих кӕныныл чи нӕ сахуыр, ӕфсымӕрон республикӕ уыцы бархионтӕ. Се хсӕн уыд Ӕгъуызаты Аслан дӕр. Алагираг лӕппу алы хатт дӕр архайдта, йӕ алыварс чи уыд, уыдонӕн ӕххуыс кӕныныл. Уымӕн йӕ бон нӕ уыд, ӕххуысхъуаг адӕймагӕн ма баххуыс кодтаид, уый. Афтӕ уыд 2010 азы дӕр. Аслан ратагъд кодта йӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕм ӕххуысмӕ ӕмӕ фӕмард 9 августы. Сылгоймӕгты, сывӕллӕтты, ацӕргӕ адӕймӕгты хъахъхъӕнгӕ, кӕцытӕ знагӕй ӕмбӕхстысты ӕхсӕзӕм скъолайы бӕстыхайы ныккӕнды. Ӕгъуызаты Асланы рухс ном ӕрвылаз дӕр ӕрымысынц Аланийы Хуссар ӕмӕ Цӕгат хайы. Дзӕуджыхъӕуы Кады аллейӕйы хъайтары ингӕныл цӕрджыты хъӕппӕрисон къорд сӕвӕрдтой дидинтӕ. Ӕгъуызаты Аслан райгуырд 1980 азы Алагиры. Скъола ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ ахуырмӕ бацыд амалиуӕгад ӕмӕ технологиты институтмӕ. Йӕ цыбыр царды йын саразын бантыст бирӕ. Сарӕзта ӕнтыстджын амалиуӕгад, фӕлӕ 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы ницы баурӕдта ӕмӕ ратагъд кодта Хуссар Ирыстонмӕ, кӕд ын нӕ республикӕйы хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй зонгӕтӕ дӕр нӕ уыд, уӕддӕр мӕнӕ кӕсгӕ. Нӕ байхъуыста ахӕм къахдзӕф саразынӕй йӕ чи хызта, уыдонмӕ дӕр. Йӕ хиуӕттӕ та зонгӕ дӕр нӕ кодтой, Аслан кӕм ис, уый. Уыдон ӕрмӕстдӕр хатыдысты, ногӕй та Хуссар Ирыстонмӕ кӕй ацыд. 7 августы Аслан уыд Цхинвалы. Йӕхи ныффыссын кодта бархионты рӕнхъыты ӕмӕ йын радтой ӕхсӕнгарз. Аслан знаджы ныхмӕ хӕцыд ӕхсӕзӕм скъолайы районы. Знаджы танк бӕстыхаймӕ куы ӕрбаввахс, уӕд хӕстонтӕ бацахстой сӕ позицитӕ. Се хсӕн уыд Ӕгъуызаты Аслан дӕр. Дуары фӕстӕ слӕугӕйӕ уый знаджы ӕхста пулеметӕй. Йӕ хӕстон ӕмгӕртты мысинӕгтӕм гӕсгӕ зындгонд у. Уый фӕстӕ кӕй нӕ алӕууыд, ӕгӕрыстӕмӕй знаджы танк бӕстыхаймӕ ӕввахс куы бацыд, уӕддӕр. Уый ӕхста дарддӕр дӕр. Знаг та комкоммӕ ӕхста скъолайы бӕстыхай. Уый фӕстиуӕгӕн Аслан фӕцӕф и уӕззау цӕфтӕ. Нӕмыджы схъисӕй фӕцӕф йӕ риу, ноджы ма иу схъис та атыдта йӕ галиу къухы тугдадзин. Йӕ хӕстон ӕмгӕртты йӕ рынчындонмӕ фӕхӕццӕ кодтой. Дохтыртӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, фӕлӕ сын нӕ бантыст йӕ аирвӕзын кӕнын. Операци йын кӕнгӕйӕ Асланӕн дыууӕ хатты йӕ зӕрдӕ йӕ куыстӕй ӕрлӕууыд, фӕлӕ ӕртыккаг хатт дохтыртӕн сӕ бон нал ссис ӕвзонг лӕппуйы мӕлӕты дзӕмбытӕй ратонын. Ӕцӕг хъайтар, растдӕрӕй ахӕмӕй бахъуыды кодтой ӕрмӕст йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр. Йӕ мӕлӕты боны цӕрджыты хъӕппӕрисон къорд бабӕрӕг кодта Ӕгъуызаты хӕдзар, цӕмӕй та радон хатт бузныджы ныхӕстӕ зӕгъой, Аланийы патриот ӕмӕ хъайтары чи схъомыл кодта, уыцы адӕймӕгтӕн. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, Бибилов Анатолий Ильичӕн дӕр, уе рхъуыдыдзинады фӕдыл. Алы аз дӕр ӕрхъуыды кӕнут, нӕ рох кӕнут. Хуыцау зӕгъӕд, махӕн зындзинад макуы макуы ӕрцӕуӕд. Растдӕр ахӕм хъайтарты, ӕцӕгӕйдӕр хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдон нӕмттӕ мах хъуамӕ ма рох кӕнӕм. Нӕ хӕс у, цӕмӕй сын сӕ хъӕбатырдзинадимӕ зонгӕ кӕнӕм рӕзгӕ фӕлтӕры, фӕсивӕды хъомыл кӕнӕм хъайтардзинад ӕмӕ кады аккаг цӕвиттонтыл, кӕцыты сарӕзтой ахӕм хуымӕтӕг адӕймӕгтӕ, куыд Уацамонгӕйы кавалер Ӕгъуызаты Аслан, кӕцы Хуссар Ирыстоны иууыл уӕлдӕр хорзӕхӕй хорзӕхджын ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.